Producciones Nacer. Mientras Bastian andaba a través de la bóveda luminosa de aquella selva, se esforzaba por no pisar ninguno de los resplandecientes brotes del suelo, pero pronto resultó imposible. Sencillamente, no había un palmo de tierra donde no brotase algo. Por eso acabó por seguir adelante sin preocuparse, por donde los enormes troncos le dejaban paso libre. A Bastian le gustaba ser bien parecido. El que no hubiera nadie para admirarlo no le molestaba, lo más mínimo. Al contrario, se alegraba de disfrutar solo de aquel placer. No le importaba nada la admiración de los que hasta entonces lo habían despreciado. Ya no, pensó en ellos casi con compasión. En aquella selva en que no había estaciones del año, ni tampoco cambios del día a la noche, la experiencia del tiempo era también muy distinta de la que Bastian había tenido hasta entonces, y por eso no sabía cuánto tiempo llevaba ya andando por la selva. Sin embargo, poco a poco, la alegría de ser bien parecido cambió. Se convirtió en algo natural. No es que lo hiciera menos feliz, sino que le parecía no haber sido nunca distinto. Aquello tenía un motivo, que Bastian solo supo muchísimo tiempo después y que ahora no sospechaba. A cambio de la hermosura que se le había concedido, iba olvidando poco a poco que en otro tiempo había sido gordo y de piernas torcidas. Aunque hubiese notado algo, sin duda no le hubiera importado mucho ese recuerdo. Sin embargo, el olvido vino por sí solo, de forma totalmente imperceptible, y cuando el recuerdo hubo desapareciendo por completo, le pareció como si él hubiera sido siempre como entonces. Y precisamente por eso su deseo de ser bien parecido se calmó, porque alguien que ha sido siempre bien parecido no lo desea ya. Apenas había llegado a ese punto cuando sintió cierta intranquilidad y se despertó en él un nuevo deseo. Ser solo bien parecido no servía de nada. Quería ser también fuerte, más fuerte que nadie, el más fuerte que hubiera. Mientras seguía andando por Perilín, la selva nocturna comenzó a sentir hambre. Cogió aquí y allá algunos de los frutos luminosos y de extrañas formas y probó cautelosamente si eran comestibles. No solo lo eran, como comprobó con satisfacción, sino que sabían también extraordinariamente bien, unos agrios, otros dulces, otros un poco amargos, pero todos realmente apetitosos. Sin dejar de andar, se comió uno tras otro y sintió al hacerlo que una fuerza maravillosa recorría su cuerpo. Entretanto, la resplandeciente maleza de la selva se había espesado tanto a su alrededor que le impedía la vista hacia todos los lados. Y por añadidura, también las lianas y raíces aéreas empezaban a crecer de arriba a abajo y a entretejerse con la espesura, formando una maleza impenetrable. Bastian, dando golpes con el canto de la mano, se habría calmado y la espesura se separaba como si utilizase un machete. La brecha se cerraba enseguida tras él, tan perfectamente como si nunca hubiera existido. Siguió adelante, pero una pared de gigantes arbóreos, cuyos troncos no dejaban espacio alguno entre ellos, le cerró el paso. Bastian extendió ambas manos y separó dos de los troncos. La abertura se cerró de nuevo sin ruido tras él. Bastian lanzó un salvaje grito de júbilo. ¡Soy el rey de la selva! Durante algún tiempo se contentó con abrirse camino por la jungla, como un elefante que hubiera oído la gran llamada. Sus fuerzas no se agotaban. No tenía que detenerse en ningún momento para recuperar el aliento. No tenía punzadas de costado ni palpitaciones, ni siquiera sudaba, pero finalmente se hartó de hacer estragos y le entraron ganas de contemplar Perilín, su reino, desde lo alto,
para ver hasta dónde se extendía. Miró hacia arriba calculadoramente, se escupió en las manos, cogió una liana y comenzó a izarse, sencillamente así, mano sobre mano, sin utilizar las piernas, como había visto hacer a los artistas de circo. Como un pálido recuerdo de días muy pretéritos, se vio por un momento a sí mismo, durante la clase de gimnasia, balanceándose como un saco de patatas, con gran regocijo de toda la clase, al extremo inferior de una escala de cuerda. Tuvo que sonreír. Sin duda se habrían quedado con la boca abierta si hubieran podido verlo ahora, se hubieran sentido orgullosos de ser sus amigos. Pero él no les hubiera hecho ni caso. Sin detenerse una sola vez, llegó finalmente a la rama de la que colgaba la liana. Se colocó sobre la rama a horcajadas. La rama era gruesa como un barril y fosforecía por dentro con un resplandor rojizo. Bastian se puso en pie cautelosamente y se balanceó hacia el extremo del tronco. También ahí, una espesa vegetación trepadora le cerraba el paso, pero él la atravesó sin esfuerzo. El tronco era ahí arriba tan grueso que 5 hombres no hubieran podido abarcarlo. Una rama lateral que sobresalía un poco más alto y en otra dirección del tronco no quedaba a su alcance desde donde estaba. Por ello, dio un salto para agarrar una raíz aérea y se columpió de un lado a otro hasta que pudo, mediante un nuevo salto arriesgado, alcanzar la rama superior. Desde ahí pudo izarse hacia otra todavía más alta. Ahora estaba muy arriba en el ramaje, por lo menos a 100 metros, pero el follaje y las ramas no le dejaban ver el suelo. Cuando hubo alcanzando aproximadamente el doble de esa altura, encontró aquí y allá sitios despejados como le permitieron mirar a su alrededor. Sin embargo, ahí empezó a ponerse difícil la cosa, precisamente porque cada vez había menos ramas y ramitas. Y finalmente, cuando estaba ya casi arriba, tuvo que detenerse porque no encontró nada a que agarrarse más que el tronco liso y desnudo, que tenía el espesor de un poste de luz. Bastian miró hacia lo alto y vio que aquel tronco o tallo terminaba unos 20 metros más arriba en una flor gigantesca, de color rojo oscuro, que relucía. Cómo podía llegar hasta ella no le resultaba nada claro, pero tenía que subir, porque no quería quedarse donde estaba. Por consiguiente, abrazó el tronco y trepó unos últimos 20 metros como un acróbata. Y el tronco se columpiaba a un lado y a otro, y se curvaba como una brizna de hierba en el viento. Por fin estuvo arriba, inmediatamente debajo de la flor, que se abría hacia lo alto como un tulipán. Consiguió introducir una mano entre sus pétalos. De esa forma encontró un asidero, obligó a la flor a abrirse más y se izó hasta ella. Durante un segundo se quedó echado, porque ahora sí que estaba un tanto sin aliento, pero enseguida se puso en pie y miró por el borde de gigantesco capullo de rojo resplandor, hacia todos lados, como desde la cofa de un navío. La planta en cuya flor estaba era una de las más altas de toda la jungla, y por eso podía ver muy lejos. Sobre él seguía estando la oscuridad, aterciopelada como un cielo nocturno sin estrellas, pero por debajo se extendía la inmensidad de las copas de los árboles de perelín, con un juego de colores tal que casi hizo que se le salieran los ojos de las órbitas. Y Bastian se quedó ahí largo tiempo, empapándose de aquella vista. Era su reino, lo había creado él, era el rey de Perelín. Y una vez más, su salvaje grito de júbilo resonó sobre la jungla luminosa. ¡Soy el rey de la selva!